Chai, beauty with brain. Oh, Omalicha, Achalugo. Hey, the most beautiful woman with wisdom and brain. Hey, this your wisdom, abeg, dey share for us. Don't be stingy, biko. Hey, eminent peace ambassador, AKA the Lioness of Africa. The only woman wey go war, e no talk. E just go, e keep quiet. E use silence, stay silent some certain people. Eweleke. Even what they were doing was not getting to the woman. Instead, na there wey dey drag am and dey come still dey cry. You don see that kind thing before? Person wey dey pursue person dey go, na the person still dey cry. Eweleko, my people, my people, oh. Make una come see wetin person dey do person, oh. Ai. Oh God, I too go love this woman, abeg. Wisdom is a thing you can never buy. It's just a perfect gift from God. Hey, God, abeg. If you no give me anything, bless me with your divine wisdom and knowledge. Because that your divine wisdom, e go supersede every other thing for this life. Because people dey wey be say they get money, they don't know how to even spend it. They get fame, they don't get wisdom to take manage am. Before you know, the fame go fade away. Eweleke. My people, my people. Hey, this one sweet me for body, oh. My country people. Na wow. No wonder wey be say May Edochie tell the court say, see as she want make she take dey do her own thing. Because the woman know say there is so much to this very thing wey dey go on, including the divorce wey concern Yul and May Edochie. Oh yes, so much dey go on, my people. Na wow, Yul Edochie. Na this one they come tell you say make you come use again. No wonder our queen needed to drop this video for this reason. Because Yul Edochie think say he smart. He think say he go fit go do anything. Maybe they don tell am say, see as he go do, see as he go do, make go fit take get to May. But you lie, it can never work. Because this woman, she dey 10 times ahead of una. She tell una say anything wey una dey plan, say e must dey go back to sender. Because she know say una go come. This very video wey una just watch finish, wey May drop, the music wey follow am, I for like to play am, but because of say the person wey get am go come claim am, that's why I no fit play am. For that music background, May say any plant wey dem go plant, say na back to sender, say nobody hand go fit meet her, no enemy hand go fit come near her. Say anything wey enemies dey plan, say na return back to sender. My people, una wan know the meaning? Oya, come and sit down. Make I give una the gist as e just take happen. Una know say Yul Edochie, e don tey wey e dey plan to see May, May no gree see am. May no gree see am. Even the legal team of May Edochie tell us say for over 1 year plus, May Edochie and Yul, they never see face to face, which is true. And ever since when they go dey go court, May go come, go give her own statement. She go comot, Yul go also come give his own, he go comot. There was never contact, like eyeball to eyeball contact. E no happen. So today wey e be say na him be the day, because they say na two times they go do am this week. Na him Yul Edochie come dey tell them say make dem permit am one more time. Make him just see May. He wan talk to May. Say, abeg, this is not for wahala. This one no be for gbege. Make dem abeg, make dem give am the access to fit take see May just one more time. He wan talk to am. Na there, oh, my people, na dem say the legal team come talk am say, wetin you wan see am for? He say make dem no worry. Make dem just allow him, make him see May eyeball to eyeball. Na there, oh, my people, na dem come talk am say, na dem come tell am say, as in, you wan see May for this very day? Why? Yul Edochie say because he need to see May Edochie for some personal reasons. He never see am since then. He get wetin he wan tell am. No be quarrel own, no be him dey for. Say he wan just see am, make him talk to am. Say he know say he don really, really, really wrong May well well. He don try dey send messages, say but no response. He just wan talk to am. Na then na dem come talk am say this one be like trap. But we go go tell May wetin Yul Edochie talk. And dem call May, come tell am say, see o, you never reach court. May say no, he never reach. Say it's good. This man, we know say you no go fit see am though, but see message wey the man dey send o, say he want to see you, make him talk to you. Na then na him May talk am say, abeg o, she no wan see anybody. Na so dem say May talk say she no wan see anybody. Wetin he dey see am for? He no get any business to see that very guy wey dey call Yul Edochie, abi na man. My people, for me o, I kind of believe say something dey wey Yul wan do with that see wey say he wan see May. According to wetin we dey hear for the media, what is the meaning of seeing May on this very day? Ah ah, even if sef say na even mumu person sef, the person no go come see you, because today of all day wey e be say na day wey una don dey look for since then. I know say you never fit see May o. You don dey ask to see May long time, you no fit see am o. I know. But this day of all day, ah, May no go lie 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 now. May no go want make you see Yul Edochie. What he wan see you for? Eh? Ah, which means there is something that you want to do. This type of case, people dey dey careful. You don't want to see anybody because you don't know wetin this man hold, because this man don already know say he don already lose. He don already do bad thing. The man don know. So if you come go see such a person, you go enter wahala, because this man don already know say he don lose case. Be that. He know already. So a person that is so desperate like you, he go do something to that person wey wan win this case. Yes o. And the man don try every means, see am say he no go fit see this woman. Now he say he wan come see am for front of court. There are so many persons who don't care what they stand to lose, because the moment they know say they've lose any case or battle, the other person wey wan win, dem go say for their, as in, they no go like gree make that person come win. Instead, they go do that person something. They plenty o, like that o. Dem go say, even though sef say dem go come go JJJ, but they want to do that person something. Make that person for see am. Yes, it happens a lot. My people, May tell am say he no wan get business to do with Yul Edochie. He no get any business with am. Na him make our queen come suffer, come drop this very music wey she drop, say he don jump and pass. Anything wey the enemy dey plan, say he don jump and pass. Anything wey na say, me, I believe say na Judy Austin. Na him go don send am go say go, because na two of them dey go court. Ehen. So they go don go prepare. The herbalist go don tell them say, "Oya, tell them say you dey come. Tell the woman say you wan see am." Even though sef say physically the man will not do something, but spiritually he can do it. Even though sef say he no drag May physically, spiritually he can do it. If they tell am say, "See as you go waka, see as you go waka," the man go do am. They go only say, he go say, "You see me, I did it when I saw her. Did you see me do anything to her?" They will say, "It's true, you did not do anything to her." See, under law, there is nothing like otumokpo. Otumokpo doesn't exist in law. They don't see otumokpo doesn't exist. They no dey see am say they come persecute person because of otumokpo. The only way that they persecute person for otumokpo na when that person come kpai person. Na that place dem for dey fit dey hold am. But say and they come really see am say na that person na really kpai that person, yes. But say he come use otumokpo take kpai the person, e no dey for law. And the person wasn't there, or the person was there before the person left, that person was okay. There was nothing like say the person come go drag you or use something take knack you. There is nothing like that. Then you cannot hold that person in law, because before the person left, nothing happened to you. How you want to prove am? You understand? May Edochie tell him say no, he no wan get business to do with Yul Edochie. If he has anything to say, he can pass it on from his legal team to him. Him go hear. But say make him come get, make dem go sit down, make dem come talk. It can never happen. Now say very intelligent woman, brilliant, brilliant woman. I go leave am for here. Drop your opinions. Na Patience Blogs dey bring the update. Thanks for watching, guys. Bye bye.